Si ahcun ka hin kan ralkap lei khan biachim kan van sawm ko lai i ka hin Salai Min Lian Thang pa min kha biachim kan van sawm ko lai i oi khatnak kha cu biahalnak um lem loin nangmah nih nai ah tutan ah khan Krawng hna ah khan rethei ngai in a kal ve ti thawng kha kan theih le kha na va kalnak kong he pehtlai in mipi sinah thazaang peknak siseh nangmah nih a ṭha rem na timi kha voikhatnak cu va kan chim ko law cun a voi hnihnak tu ah khan biahalnak lei hna khan kan kal ṭhan te lai i voikhatnak nangmah biasiaherh chim dingin upatnak he kan sawm. Siseh, a kai lawm. A hramthawk bik ah tu bantukin GTRO ah biachimnak caan ṭha ka van nei i a kan zohtu vialte nan zapi te cung zongah lunglawmhnak tampi ka ngei timi kha ka hmun in a hramthawk bik ah van chim ka duh. E kha vial kha lunglawmhnak cu van si sehlaw tutan operation kongkau te hi amin hi Jericho Khalam Jericho Sitchong tin van auh si i hi amin hi phundang pi van lo ngai i tilim operation 4 kan ti Jericho Khalam kan ti tikah hin tampi a phundang pi ah khin nan ruah men la Sitchong dangdang ah khin i Jericho Khalam timi hi tilim operation i a tang in kan ti la cu ti sub operation name khi si i tilim operation 4 chung i Jericho Sitchong van timi khi si i kha kha mizapi nih kan van theihthiamnak ah ti cu lo ahcun a dang pipi tilim operation 4 kan timi le Jericho column kan timi hi a dang pipi ah kan ruah sual lai ti ka van phan caah khan ka te kha hram a thok bik ah van chim ka duh i tutan Jericho column hi a biapi bik in Hakha Thantlang karlak i ummi sakhan point vialte kha a biapi bik in i timh i kalpi kha si. I tutan Jericho column hi van zoh tikah hin oidang operation sitcawng nakin tlawmpal a tawi deuh ngai te ti khi a lang. Zeicah ti tikah November ni 23 in biatak tein kahdohnak thok si i December ni riat ah a lim dih si. I van zoh ah hin ni 15 hlei a rau lo ti khawh si. Cu hlan ah cun Ortu tlang kan rak kah hmanh kha thlakhat deng kan rak rau cu mu. E tutan Jericho khalam tu ah hin cun cu hlan nak tawi deuh in kan operation zong he tlamtling ngai ti khawh khi si. Le kha kha teinak kan hmuhmi le tutan Jericho khalam i teinak kan hmuhmi chungin vun siseh law kam khat lei ah van chim ka duhmi cu ral ralram kan va um tikah zeitluk in dah herhmi tam le cu khawh cun zeitluk in dah kan mipi hna cun zeitluk in dah ramleng mipi hna nih thazaang kan chuah herh ramchung mipi hna zong nih thazaang kan chuah herh timi kong te kha keimah hmuhtonmi he pehpar khan van langhter ka duh ko. I pakhatnak ah hin ral kan tuk tikah hin a herh bikmi cu a solh cim an um a solh cim timi cu hmai i va kaptu ralkap kha um hau. I hmai i va kaptu ralkap nih khan cun ralkap bak kha an rian si. I a van biapi tukmi cu kha ral an tuknak ding smoothly te ṭha te a kal khawhnak ding ah khan a cunglei in a bawmtu drone team kha biatak tein a herh vemi khi si. Le kha pahnih kha ṭaihsit ah hehchet tiah a kal i ralram ah hmaisung in raltu mi kha an si. Hi kam khat lei in a hnu a van herhmi cu medic hliamhma ton tikah zeizong vialte CI lei in a zohkhenhtu kha a hau fawn. Cun a pathumnak ah a herh bakmi cu ṭhohpuh kha vialte shihṭan ummi vialte kha nan paw rak ṭam ko u ti awk kha ṭha lo raltu mi an si an thazaang ṭhawn hau kha tikah a hnu ummi hna nih hehchat tiah rawl chumhpiak i rawl va chanh zong kha a biapi taktak mi si le a zapi te hin ral kan tuk tikah lomi pakhat hmanh um lo pakhat te um lo ahcun ral ai tu kho lomi si le kha vialte kha tutam Jericho kha lam ah hin CDF Thantlang nih ṭuanvo kan i lak ti si lo kan palh lai lo. In a biapi bik in ṭhohpuh lancawng vialte siseh a hnulei in medic si drone bomb sernak vialte zeizong vialte kha CDF Thantlang nih ṭuanvo kan i lak timi kha si tutan operation ah hin te. Le kha vialte kha tutan operation ah hin atunai ka van chimmi a phun li ning khan a biapi bik mi vialte kha amah hmai ralkap assault thimtu ah hin cun CDF kip CC ralkap paoh kha kan vai cawh natein a dang tangmi phun thum ah hin cun a hlei bak in CDF Thantlang nih zaang hlei kan cawi i kanmah lila tiang zong cu hmai tiang i kan va kalnak kha si timi te kha van langhter ka duh i kanmah dirhmun te kanmah dirhmun Ṭhohpuh dirhmun te tlawmpal te ka van langhter lai i kannih dirhmun hi point pakhat ah kan um i point pakhat in a van rami mizaw van phurhmi motor vialte thilri vialte kha point pakhat in kan thlen i point pakhat tiang destination tiang te a hmunhma tiang a va phaktertu khi kan si. E kannih hi point pakhat i a van rat ah hin zanlei atu bantuk zan nazi pariat hrawnghrang i ai hliammi hei ti ko seh ti banabia ai hliammi zong hi kannih sin ahcun zinglei lawng ah van phan kho ti bantuk khi si. E zan khua hi kan dei peng operation um paoh ah hin cun e atu lio cu kan theih bang December November thla bak cu si. Cu si tik ahcun kan pawngkam i thing zong nih hin a kan celh bak lo. He chet tiah chun ah kan i hau i zan ah hin thing kha kan tuat i tikhan zan khuadei kha meikam ah ṭhut i hngah kha si. E tikhan zan khuadei bak kha kan zapi te khan ṭhut seh i hngilh tak awk zong kha ṭha lo i zinglei a van phak khan kanmah chung khan he chet tiah point pakhat tiang a va kal kho dingmi kha van i thim i ti khan va kal kha si. I ka i chim duhmi cu atu nai ka van langhtermi cu kanmah dirhmun ka si natin khoika zawn cio paoh khan ṭhohpu in siseh, hmailei a kaptu in siseh, a drone team in siseh, medic vialte kha a kenkip khan chun zan hlan lo in rian rak ṭuan peng kha si. I atu hna lebang ah hin cun kan van herh khunmi cu khuasik thla si tikah hin khuasik thla operation hi cu a hlei in nan van cuanh khawh dingmi cu atu timit hrawnghrang te khika vei lungkhar lei hrawnghrang zong va siseh cu khawh cun Awtu tlang lei hrawnghrang khika lei khi Hakha tlang he khin level nawn in sea level ai ngi nawn mi an van si tikah khin an kik khun taktak khika lei ti lebang hi cu a kirh bak in mi kirh Le cu tikah a hlei in an herh khunmi cu lukhuh siseh, hngawngngerh hei ti bantuk, kuthruk hei ti bantuk tete zong hi an herh khun lio caan khi si. Zeicah ti tikah shihṭan taktak i ralkap va ummi le bang kha cu lum te i va thomh lo ah khan cun muka vai chiah awk zong kha thei ti lo ral an va kah cang ah khan cun maw muka vai chiah awk le muka in ṭha te hmunhma va khor awk zong ṭha ti lo tikah khan kik lakah lum an tuar khawhnak dingah kha bantuk tete zong kha atu lio hi tulio operation ah hin cun a herh khun lio si timi te zong kha van langhter chap ka duh i a donghnak bik ah van langhter ka duhmi cu tutan kan dothlennak hi Tilim Operation 4 si zongah Jericho Sitchong a van si zongah hin CDF Thantlang he kan ba taktak thlanga thlaruk dengmang ral kan tu cang hi kan tuknak ah hin mipi zong siseh ralkap lila zong kan hmal hma ngaingai na belte in ramleng hna nih nan thazaang chuah ning le thazaang na kan pek ning hi kan motivation ah ai hngat mi si. I tu te hna Jericho sitcawng kan timi tampi teinak kan hmuh tikah ralkap thinlung zeimawzat cu a kai ko i a biapi tuk vemi cu ramleng lei nih zeitluk in dah sport na kan tuah khawh mipi hna nih pumpak cio thazaang na kan pek zong siseh cun GTRO ah nan thawhmi zong siseh hi vialte hna hi kan ralkap hna moral zong a si. Cun a hlei in ral kan tuk tik vah hin tunai ka chim cang bang ṭhohpuh ti ah hin mipi zong hi tampi an i tel i mipi hna zong i an moral lila zong hi thlaruk van kal cang tikah hin anmah zong an chai hma ngaingai. Cu tikah ramleng mipi hna hmurka in siseh cun thazaang nan chuahnak in siseh chawva in siseh hi vialte nih hin ramchung mipi hna ral kan tuknak ding ah hin thazaang motivation tampi a kan petu ding si timi te kha tu zingka caan ah van chim ka duh i a hnu tu ahcun biahalnak tu khan kan kal te lai i tampi kai lawm.